Hello, Babsong, Jotono Sanjagaham, Ozorab, Jotono Hangrai, picnic ni bago, Jotono Tiar, Lighting like an Hayadana. Dini ang sana nemanika ang bisiko kolok saglak Babsong, or Nornogoy Manka, Jung Prai Paso Dini Segang, or Jung Hamari de Burma, KSF, Arone actress, Binika is a video, viral money, but photo viral money. Kubama Borok video Sanamka. Abon bisingono tini angkok sanani thangnai te hamare japor ma bo reply mane bo nukha obo bini dol si obo hotel room ya abo kaisa celebrate khema jaga thangmani aro tebo dol kubangma borok kubangma bahai khai hai kubui buji yawe norok video sanablai tong upload khalai tong kaisa borokno botnam khalai tong omhai kokno hege muthumna sinai ungoi tong phano muthumna ni naidi omhai boso Tini ang pelano hamare depor mano ang o recording kijak khanarina ni musungu khanai nadi aboniya golo jungkok sanai norok bo jotono khanai nadi babsong ang bisi kok kolok saglak tini haisi norok khanai nadi ko Hello hamari dangka hne apro hamari pula jorake I ano tam sari hne sino saka ya golo jeng sapika ang secret ladari channel nge call khaimase nang bai kok tongo ane amse kok khana keno hamari terma mungsa kok sakre chini kolo kat khache toni bakya hinga babsong norok khanai man khanable kaham ke khunju poriskar khai je khunju bikhi tomaro ekhre goino kaham ke khana kan na wansugo jungto sekangbo khana ka khunju bikhi ro ekhre goino aro secret live diary channel bono call khlaikya je abo thik da thik ya hamare devor mani khuktuই khana ni bagoi jate pini khuktuই kubui kok khnawoi kuno borok reaction ta rithung kuno borok video ta sanamthung kuno borok hamare devor mana hamya ta satung abongka secret live diary channel ni wansukmo abone bagoi hamare devor mana call khlaika kurut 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 hello ang secret diary channel ni owner si hamare devor matam khlaika Kolkat bona bos je channel malik bokol khlaimani karon kha bono sungmani bagai botam saka ini ang bo hin saya ang ya bo hin saya kolkat hingengkai bo jodi apru clear babe sawe rikhangkai obo ang no haipano bani dolsi ani chalaya kichak video borok sanamani komu khamu Tini je kubangma borok video sanamka bo o video sanaman ono tuye bosaka omhai sanamani chaya kono full details saimi ota sadi no full details saimanani bagai no call khlaika sungmani bagai apuro jodi nung pura full details ja tabu reply mani hai nung jodi saka hinke apuro video sanam jaya phano tongkhamo baksa borok haisi nung tabu khai tamni bagai nung sabono dus riba an proshno ka bosi dus bandi ni sakmai thangnisi Nini sakbai thang nisi dus. Tini tam hingke naidi khorksa wansa bai nung dol ungkha thik no dol obo wansa tipra sanang ya joto ban dol ungo do ani dol botongo kubangma wansa tipra saje sapana dol ungkha phiaba nini khai je jaga photo nugo a jaga no kubak jak bangra o yak rijak dol hingke bangra yak ri maya dano asu wansa bai tipra sa dol hina asu close babe yak ri nani obo ang mania Kubangma boron ang haimani atong na haisi. Room bisingo bo kubak jak photo bujak bike saka sujak sembi ni bike ono nung odol bai simi mangda malai tong ani kokhai. Odol bai mang simi da nung malai tong. Odol bai simi da malai tong no. Tini nung saka jole jaga no o borok tam sai tong jaw khana. O jole na kokya. Main bull ni sagosi. Nung poila je somoy nono call khlai apro nung saka tam khamo ba. Nini busai beje umani to obong kha bo drugs nungnai drugs sanai omahai borok bai to tongmaya hai che bo kuno borok tongmaya chini yang bo jong nugo kubangma rangchak ni mala rangchak ni mathia khogoi phali bai mani do tongli abo pai kha bas aro problem nin busai be nung tamung obo problem ya problem ke je wansa be photo puja go nung share khai mani abosi problem le abosi borok ni main problem Wan sabai nung tamni photo puja gai haike nung Instagram share khana na dol thingno dol abo tamo ha je kono jaga bobai room bisingo bo hinka amhai borok nuk khangke sababik dimag kharap janai no haisi mental nai no haisi emnesi nung saimano tipra sabai oborok hinke bahai choli tong buskango
nung kaham sarai sarai ga semano nge nung tabu borok no faltu faltu joli jago lab kore haji apro no bodong oi thanga bo nung call receive khai kaham ke kok sagang ke tai phano kobang ma borok dali lasung phai kok sapai ka tai phano nung siring ga tongo nung kono kok sapaya farak nei parta ye nai tabuk boi sanam laika salaika abon ja golo khai nung phai sapai ka nge ni bo late so late belai kheler thanga haji belai kheler thanga nung je musamani dance khaimani nini dol je video viral khairi mani abole ang bai thang basa jagiano don lo bisas khlayo je kono jaga chung nai layo video khlai layo enjoy khlai layo o dol je upload khlairi mani obokha belai chayano pheba o video nu tu sini problem kuroi obo je age mani ongoi thangka sikla jibono jotono enjoy khlaika jotono enjoy khlaika angbo nungbo jotono mahai khlaika pheba o video je upload khlainai obo bini belai khe chayangka obo angmo chajagya chung kubangma borok bo chajaglia obo no tu sini problem yang thajungma barbar saka problem hika photo no tu isi nungbo bai photo buja khana khali kobaglai photo bujak nani obo tamba obo no borok joli jago nono obo no main kha borok joli jangmani nono te kuno ya haisi nono support khayon tomble KSF channel o chung jotono nini video nayo haisi angkai interest nango jepro seller tongkhai noni short film khulugo angkha nayo interest nangjago nini acting rok ang belai kha hamjago haisi nini bagai no chung KSF channel no bo chung support khlayo mane nung tongmani bagai bo te baki rong no support khayon khayo nono simiya te no bo khayo te bo nono bo hamjaknai borok tongbole na nono bo hamjaknai borok tongbole inke aboni bagai chung bo support khayo inke abo joli mani karon khatam o nini photo abosi inke nung call tamungoi secret life daily channel ni samana nung call kat khai rikhaba abono bole apurga nung tamung obo kubuisi nini chalaya nini behavior nini bondu inke nung apuro bo nung call bai bo saimano nihi dara nihi ba obani chalaya omo hainsi heisi apuro no clear rung thangabo poriskar babe tini ang nono hamya samaniya ang nono hamya saya tabukba hamya wonsugya just o photo no borok salai tongman kok chang nono so inge paithago bo no babsong bo je call receive khlaya ungmani je call tanoi rimani a secret life diary channel ni call tanoi rimani abo bini rong yada norno sale bo kubui hinke bo o call no sai rekhe to bedal paithango ha de norta wansu inge botam ne bo call kat khlai nanang kubui hinke tamungoi call baikhe bo sawi mayao bo paithang phai nukjagoi reply rinani na an ko khabosi inge abo comment norong no comment khaidi comment besing ti norok share khaidi hambai malai nai next video te hangrayo betala khai enjoy khailai di awan jalai di bini nogo bothangoi chalai di joto chaiman sak chawoi satunga asugoi thulai di hambai